Okey nyadi betemu baru ngan aku meh nya ba YouTube channel ni deh ngani. Nyadi kali tu kitai meh nya uhh bisi rancangan dalam kampung. Uhh pasal tu kitai ka ngiga meh nya uhh anak buau. Lama meh aku udah nadai ngadu konten-konten ngiga ngiga utai deh. Nyadi kali tu kitai udah ba kampung tu Badan Buluh. Kenu ke cerita orang tuai. Ba enggau bebuluh-buluh ke tu mayuh amat meh nya anak buau nyadi hari tu alam kitai enggau aku meh nya ngumpan anak buau ke ti orang ngangau ke awak ke datai kitai ke meda sama da amat kena utai tusi orang tuai nya. Ji arap nitih aku. Ji kita meda ah. Ba nyin uhh benda ba ditu endur selalu menya orang madah enda buau main. Nyadi tu jauh tu tadi bisi 5 tauka 70 lebih kilometer dua hari tiga malam flight dua kali nepan transit ba KL nyadi udah datai ditu kami. Penyauh menua tu tadi nyadi sebut laban menua tu dilindungi ku orang. Atau 1782 taun 2006. Baka ke bula ku mesti nyadi tu padah tu amat baka amat. Laban mayuh cerita tu si orang ba ba ditu mayuh anak buau deh. Jadi uhh ba ditu lagi lah kitai akan nguji menya uhh ngaga siti ritual kena ngangau ke. Laban utai nya enda ulih kai ngapa kadang enti enda dikangau. Iya ke baka kitai tu dah sigi kering pen nah ninga deh. Ninga ne munyi. Bisi bisi ari tu. Ba ba ditu engka iya benung meda kitai kitai enda meda iya kitai. Nyadi kitai ngaga ritual ditu lagi laban iya nemu ku tu. Reti nya, ti baka ba cherita Jujutsu Kaisen nya berapi ja aku peda laban ku kuasa ku balat deh. Nyadi kita ngangau ke awak ke datai enti baka orang biasa tadi empai kebut udah cekak eh udah kacau iya ba aku tadi. Nyadi eh nyadi ba ditu lah. Ah peda deh. Hmm. Okay. Ditu uh, manah dulu kita ngangau kan ti baka iya atai lagi pun kitai. Kati nya nangkap iya pun nyamai uhh baka ukai nangkap iya reti iya tadi baka nangkap iya mantai agi orang utai tu amat bisi tapi guna iya lagi lepau kitai baru lagi laban nya kati nya ngachau keseimbangan ekonomi negara deh mesti dilepau kitai nya bau tu taja gamai jai semua tapi iya berega jadi nama nya uhh. Ati manah manah endur tu manah manah. Nuai ku meda endur bisi bisi enda nyadi tu. Jadi keterubah utai kena kita ngangau kitai eh ngangau kitai salah. Utai kena kita ngangau ke maksud tu utai kena kita ngaga ritual ke orang iya nya kitai ngambi buluh dulu. Paling penting buluh ditetak kitai. Buluh tetak kitai ngambi iya anu atai. Baka ke nya lah. Naon tadi? Nya lah, nyadi kita ngambil buluh lah dulu tu lagi. Buluh. Uh, dini ya. Uh, ba ditu tadi main buluh lah. Meda aku tu, mai kuna meda. Nya baka dora nya bangka nya. Okey okey. Pertama utai ke perlu giga tai nya uh, duko. Kita berguna ke duko ah. Nyadi baka ke padah ku tadi, utai paling penting dalam utan tu kitai mesti ka ngiga uhh kayu enti nadai duko. Kayu tu legi digaga kitai nyadi duko laban aku tadi nadai mai uhh piso tauka duko. So aku nguna kayu aja lah. Ayah. Nyadi tu lah. Dia meda lah. Ya, utai tu ulih ulih nyadi tajam. Taja pun tak bisa semut ke, tapi nai ngawak lah. Nah, nai ngawak. Tu ulih ulih digaga tajam lah. Aku nganzah dulu. Meda. Ya ba. Okey lah okey. Ya. Nyadi kayu tu digaga kitai tajam dulu. Awak ke ulih nyadi duko tau ke pisok kitai. Ha. Jadi aku ngadu ke tu lagi ngena penemu lah. Laban. Tu mina dilakukan orang profesional aja. Nyadi kita ke rumah ke meda tu anang niru. Okey cukup. Ha, cukup lah tu bentuk cukup tajam. Nyadi tu lah ke pisau kitai. Nama nya laban kitai nadai mai pisau dari rumah tadi. Nyadi baka tu tadi ulih diganti. Baka aku nganti dulu meda. Tu ulih dipeling kitai baka enti dipeling peling peling kitai ke nya iya ulih nyadi duko kata meh. Peling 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 peling. Baka ke bula aku tu. Tapi nang awak lah. Udah tu uh, kita ngiga utai nu uh, anduk uh, utai dulu ah. Orang orang. Ya. Kita bersih ke nu menyekang agak ritual lagi lah. Um, apa? Aku ngiga utai ke uh, ketok lah. Hmm. Okay. Pertama bulu ah. Uh, bulu ah udah bisa bulu ah. Kita ngiga kita kena diri ke. Jadi tu kayu udah dilihat kita. Tu tadi kayu nama nak kayu tagung eh apa ah? Tangkuang tajai. Jadi aku tu tarik ke diri je, aku tu tarik ke batang mana ada orang ngau aku. Eh, ke dinga kita tarik ke bala sudah anak buah sebilik. Lawak lah. Jadi dia mendak tetok lah, gagak kita elok. Udah nyak lagi kita uh, banyak manuk tempak awak ke yang atas. Bisa te te kak mat tempak ya. Kita ngiat kayu dulu lah, kayu apa? Laban tadi kita naring main macis nah. Kita ngidup kapi ngena cara orang kelia. Dini. Nah, ya dia temu orang kumai. Temu orang kumai orang lagi. Eh, jadi tu tarik ke direk ku aja nah. Ya. Tu seraya ke ngajar kita uh, berkena cara hidup dalam kampung. Ambil kayu. Cek lubang-lubang. Okey. Jadi kayu yang taruh di kusen kita ketok. Kayak api tu tadi semaya, kayak api. Tu daun tu. Lak ke sampai nuai. Kusian sampai berasap. Eh, apa api hidup? Jadi api ke hidup kita tadi nak pusing-pusing potongan jadi kita kena cara bukai baka nak ramai kita ramai kita kan awak eh jadi aku bisa tertemu ke macam orang parai subak dah kena aku ya tu kalau kita hidup. Jadi api ke kita nyebutnya api ke hidup aku tarik nak jadi. So aku tarik banyak ya aku tarik ya. Aku tu kau ngira uh, beli dah kena hidup dah. Tapi apa uh, jauh dari rumah tapi nak awak kita lagi rumah baru ngambil beli dah. Kena hidup ke api. Ai hangat mah. Ya, dunia tu. Mau malatnya. Tu tadi banyak sikok ko aja tu tadi. Ke diri-diri aja. Dia orang kampung pulang tu kan. Tu ngiga beli dah lo. Apa ini apa api ngai hidup? Nama dekat hidup kopi. Ngiga beli dah kena hidup kopi. Ini baik. Ha. Lagi kitai maya record baru. Tu aku tadi pulai ke rumah lalu ngambi ngambi kertas enda tawa aku meh ditawa aku. Ngambi kertas laban uhh kayu ditu bisi basah bukai kayu daun tu bisi basah ngai idup. Meh aku ngena kertas lah uhh enggau ngambi ai urin tadi kena ngidup ke api. Eh ngambi urin. Jadi api udah hidup nah. Ya. Api udah hidup. Tu tadi bekat kegigihan enggau usaha ku empu tu tadi. Jadi puas ku mas tu. Baru unding baka ni chara. Baru unding baka ni chara. Baka ni chara ngidup ka api terang. Jadi idup lah api. Enda patut enda idup ba menda kebun dia ni ya. Api udah idup. Ya. Jap ah. Api udah idup ah. Ah. Hmm. Ap eh ni kangus. Eh. Satu tinggal dia. Jadi Hmm. Sementara kita ngantai api tu mansau. Okey, api mansau api nya hidup. Uh, kita lagi akan ngiga minyak kacang dulu. Oh. Iya minyak kacang. Ko lama aku dah nak agak tu betul. Itulah cara kita ngangau ke anak buah untuk eh. Ya. Coba kita ngiga uh, minyak kacang. Jadi uh, kita ngiga minyak kacang dulu. Hmm. Agi ulih kena nyadi tu minyak kacang ke minyak kacang lama orang tu ba. Agi ulih kena, agi ulih kena. Ubah kita ngadu ke minyak kacang tu. Ah. Iya. Ini sepiak. Ah. Ini sepiak. Agak sama belak dulu. Okey. Udah kita ngiga, uh, udah kita bisa punya kacang itu kita ngiga utai kekak di panduk kita. Utai paling yang disukati, disukati, diminati hanya buah nya ikan. Ikan no. Jadi kita bisa melihat sungai ya. Sungai itu lah paling banyak ikan. Kita akan ngambil ikan dat, bad itu lagi. Ni bedak, bedak, malik malik tu bekal. Ah. Ya. Utai paling penting kena kita ngira ikan iya nya kayu. Ah, kita kelia suba nguna kayu. Kayu kena tu nangkap ikan. Nyadi tu. Skill kena tai tertarik skill kelia magang. Nah, nah. Hei, tak apa Kita udah boleh kan? Jadi ikan kita dah boleh ya. Ah ni pun perut lah. Mencak ke mayuh lagi. Khasiat. Ha, jap. Nanti kita ini udah pakai api kulap malam. Kita uh, ngadu kapi dulu. Wah, kapi kita hidup. Jadi ikan dah bisa eh. Ha, nampak eh? Kita akan ngiga buah bawang. Jadi buah bawang kita ni buah pulang rumah. Kita ngiga buah bawang ke tumbuh-tumbuh dalam kampung tu. Ha. Bawang. Tu baka kita menda pun tu tu pun liak tu. Ah. Liak. Um. Nanti kita bisa melihat pun tu ba kampung jadi tu pun bawang oh. Bawang putih ya. Inya kita uh, berguna ke cabai so kita ngena cabai-cabai ba kampung tu aja lah. Tu nari buah. Jadi maya kita tesat semua aneh irau kita. Nadai ngawa dia kampung. Utai lah kamu tu ulih kena kita ngidup ke diri empu magang. Lada orang lama supaya jaga tu tak. Ulih ulih lagi ulih pakai lah. Ai. Tok kicap subok. Gulai enggau pun buluh. Tunggu. Pertama-tama kita banyak gagak baka diau di rumah. Ambil pisau mah. Pisau. Gagak baka uh, utai panuk utai berumah. Ya. Pertama bawang. Pakai biasa. Hmm. Itu lo bawang. Bawang minyak uh, bawang putih. Nam? Bawang putih. Macam biasa, kupak mana-mana ya. Kalau kita campur ikan dulu kan. Hmm. No, no, aku labuh nang engkau uh, tanya minta eh. Apa nang korek? Gila. Tapi lawak lah, awak tu. Ni kayu ke lah, ni kayu ke. Ah, api kita dah hidup. Campur lada dulu. Segaya ya nya. Mau hari tu udu kau ujan ngau hari basah-basah ya. Kayu nak rangkai nya jadi nya peno. Wek kerja lah. Ya. Okey, bisa ni yang bunyi gesek kita. Narai nah. Abang pai gesek. Ini ikan tu di hmm, nai awak. Aban kita tu nadai utai kenang hidup ke. Kita uh, banyak Jadi sementara kita nganti ikan manjau, uh, kita uh, berandau dulu lah bejaku. Laban ikannya tadi benung di pandu aku. Uh, awak ke uh, katanya awak ke mansau mana hati direk. Jadi begitu meh. Ngiga utai baka anak buah tu sigi pedih. Dek memerlukan masa memakai masa yang lama. Dek utai paling lama ka ada nya uh, ngadu ke ritual ngangau ke ya deh. Ritual ngangau ke nya ja paling lama. Jadi ya ke umbuan ba nu ke dikangau tu tadi siko ja nak buau. Aku nak nemu. Namanya nak ingat nanya ke nama ya aku tadi. Jadi nanti kita nak berani yang yang siko-siko aja kita. Leban. Utai ba kampung baka tu sigi pedih lah terutama utai bisi nguan baka tu lah. Nya lah, nya ja lah pesan ku. Enti kitai uhh bisi bejalai kampung pedik bata ba peluh. Enti kitai bisi bejalai kampung uhh kitai nyebut lah macis anang ngemai iya duko pun anang ngemai iya. Anang ngemai utai nya kitai kampung laban ba kampung bisi magang. Uhh bawang semua utai kena mandu utai bisi mengai lauk mayuh anu irau sekali kita. Uma kita tesat kampung semua sigi confirm confirm enda ulih pulai ke rumah agi lah. Tapi selamat selamat pulai ke atas. Kira pia lah. Jadi nya aja lah pesan aku. Aku ka nyambung uhh mandu uhh mandu ikan uhh ikan ku tadi. Uhh lagi kitai meh nya uhh nyambung baru. Jadi banyak ikan kita uh, udah ka mansau dak. Ikan. Ikan, kuing ikan, kuing ikan. Ah. Kenapa dak? Ih, mati ah. Benar garam. Yes. Nanti kita nganti ikan tu mansau dulu. Jadi bau ikan tu udah balat lah. Jadi bau bau tu dia ulih kena kita ngangau ke iya. Kita ulih mengumban uh, anak buah nya atas kita. Kita ninggal ke. Jadi kamera tu ingat kita ditu lah kamera lagi. Uh, kita ngerakam nama tai terjadi meh kita nadai berita. Kita banyak belalai dulu. Okey. Ya tak. Tu. Ingat kau berjalai ni. Okay, ah guys, kita meda ikan kita ngadang. Jadi, maya kita ke pulai ke rumah lagi kita nguji meda banyak banyak rakaman aku dah dirakam. Taja kita nak ulih nangkap lah, tapi enda ngawa lah. Jadi, nangkap tu aja dulu lah konten kita tu pihak laban ti udah ngambil nya lagi. Ah dia ya kak baru maksudku ya agi ka minta lagi. Ku nangi ke atai baru lagi. Kita nadai utai ke baik ke. Ku nangi nyo kita ke nampak lah. Jadi nangkap tu aja lah konten kita. Mupuk dulu kita. Thank you kita ke udah meda nyadi komen kita nama pendapat kita tentang uh, tentang antu tu. Nyadi aku tu pun aku pun udah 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 takut. Tiba-tiba ikan nya nyaut. Aku enda nemu keni nak ikan nya nyaut tadi. Nyadi engka amat ke orang tuai tu. Nyadi pulai lah kita udah tu lagi. Okay. Jadi thank you kita ke udah meda. Dah pulai.